ti je lakše. A hoću vidjeti. A Sičak je u jahti. U nekom od dola. I tu smetamo, Marijan? Ne. Tele, kak si, Tele? Dobro, dobro. Da ima. Niš. Ovo je Niko! Sjeća sam te. I u publiku. Lovi, lovi. Nema barijera. Vratimo šova. Sad tu je lopta. I sad tu otvaraš da se vidi. Napred, da? Jasna nije direktno. Kradi. Sviraj! Ma daj me, nemoj. Da li ne znam ko ovog kluba? Bravo Luka, bravo Luka. Ne, ovo treba. Pokri ga! Mislim da smo sva ujedno. Ajmo Davide. Možeš igrat. Evo je! Znači, Ivan je na 13. Ispala! Igraj! Bravo! Sad doma napravi. Bravo, Zali. Bravo, Jaki! Daj loptu, Keti.
Gure. Bravo, Mahire! Moje žila, majke. Daj malo me! Ajde, Miha. Ajde, Jusko! Bravo, Zagreb! Ajmo, Troni. Svako zdravim poslije. Osim kaj nije. Ali da. Miha! Bravo, Miha! Ajde sad! Bravo! Bravo, lopta! Igraj! Odličan kick. Ajmo, Miha! Ajde, mi Moje. kakaš ga! Daj našu djecu. Tak 2 puta. Nemoj čenđat! Sve u redu! Bravo, Miha! Bravo, Šoban! Evo nove nadimke u sezonu. Ajde! Zbog toga. A noga manje više, ajde. Bravo! Vrat! Kazna! Ej! Malo. Materinu! Dobro je prošlo. Napred. Naša. Igraj, brzo igraj. Prošao je. Ajde! To!
Ajde! Ide lopta. Bravo! Ajde, daj lijevo, brzo lijevo. Brzo igraj. Ide. Idemo lopta na kraj. Do kraja. Bravo! Bravo! Skor, Miha! Ma nemoj ga cimat! Trči, jebim ti sve. Ide sam. A šta je sudilo? Rano bijeli. Jovan, čupni moju. Ajmo. Čopaj. Sviraj. Ajde, skini ga! Dole! Ukro, ajde, bravo! Bravo, Ivano! Bravo, Bijeli. Ajmo! Ti je ulje. Da, to bude ulje. Odi Miha. Skidaj ga. Direkt. Naša je. Nema brza. Miralo publiku. Lopta za bijele. Jaki, sprema se. Bravo. Pristano kontest u redu. Plavi. Čučni. Veži. Stoji. Ino. Drži! Ajmo Draško! Pokretanje pod pritiskom! Ja 10! Naprijed ide! Unutar 5 je bilo. Jedino to može biti ovo.
Bravo, odličan kik. Slobodni udar. Bravo, Vidoje! Ne vidim baš niš. Bravo, Akire! Sad na van! Bravo, Niko! One side, you push that and you move. Ne moraš opisivati. Yes. Oh, lijevo, ali desno. Now, yes. Now, yes. Make. Bravo, Ivano! Move. Yes, and you move. Move. Sviraj! And other side, Rosie also. If you remove, you can move your hand. Now you move all. Da, poslije, da. Da, samo to. Naša, gledaj! Da, nije vidio. Kradi, bravo! Ajde! Bravo! Je ti od konkurencije? Acting. Sad ovo dvoje filme čuvam kad odeš. Jako. Podsjetiš da možeš otići svaki čas. Bravo, Lori! Bravo, Lori! Bili je unutra. Bili je u 20. Bravo! Nema više brze. Nema kontakta u redu! Ej! Kad po podu rola loptu prema naprijed. Nije to bilo. Dobro je, polako. Bravo, Vic! Iza!
Znaš ono koji ti na meni? Znaš gdje sam? Između tam dvoje. Da. Ako idemo... Ajde, skini ga! Došlo, pređeš, trošiš ovako, stavite se ovako, Šikla! Siguran. Igraj brzo! Svi su u ofsajdu, svi su u ofsajdu! Bravo! Ajde! Jel ide? Bravo! Imaš! Kazna! Glavi, 10, glavi! Bravo! Bravo! Trči, ajde! Ajmo, lijevo, širi. Ide lijevo! Ajde, pretrči! Još! Ajde! Ajde, trči Mika! A da je Dodo makar, evo ja mislim da mi makar. Ovo je za karton. Bravo! Ajmo, lijevo. Makni ga! Ne, ovaj tamo. To kao. Jedan. Ajde! Poluvrijeme. Nisam se vago s ovim jedan danas. Može biti i 117 i 113.
Bravo! Štetaš. Imaš ga! Bravo! Puštaj ga! Bravo! Ne znam kako. 5 metara se Sada je obstrukciju sudi. Pa nisu se pomakli 5 metara. Jedan, pet. Napred idu. Hop! Ajme, Idi kikni. Bravo, mali! Bravo! Bravo! Obaranje, pusti pravi! Tako je formulu! Bravo, Erva! Ajmo, Ivano! Bravo! Stisni ga, stisni. Kazna! Ma šta ne bijeli? Ispod zemlje. Bravo, Zagreb! Poveži! Oni su se rodili sad. Naprije lopte! Ajmo Zagreb! Ide! Ajde, teči! Ajde! Bravo! Ajmo!
Šakom u glavu! It's gonna be bad. Ovo šutira. They are nervous. It used to be red flags. They are tall for nothing. They are tall like big for nothing. O, mogu. Bak izgleda, znači Čekaj se ne vidi. Gdje je prema tamo? Nikom ništa. Jak je planiran bio? Evo par minuta. How many times? 10 minutes. Istina Bog, nisam baš vidio prvo linijaše sa krapom ovoga. Poveži! Stoji! Stabilno! Ajde! Evo Davide. Zadnje noge! Činko mi! Dobro. Bravo! One more! Preko, rake! Ajde! Bravo! Bravo vi! Ajde! Bravo! Bravo! Okej, ali... Bravo!
Ide. Bravo! I told you they could make Da sam ja tamo. Ja tamo sam pričao. Bravo. Odlično. Iđemo Luciću, Sad je tužno bilo za gledanje. Osjećam se, baš bilo nešto. Svi su tamo od Kleka, idu laganice. Bravo! Bravo! Ja mislim da on sebe našao. Pazi, da nije u prvom. Da, to je napredak. Ali je dobar. Odlično, Vika. Nije Vika, Šika. Bravo! Vjesanje programa je najgore. Se ono vjesi, reći. A da, tako odnosno. Radi, ajmo još. Dobro. Bravo! Bravo, Mahire! Bravo, Mahir! Bravo, Dule! Igraj! Poslušaj me, pusti igrati. Pa dobro. Lijepo je živo, a ne na kabeli. Bravo. Odličan. Bravo! Bravo! Još! Bravo! Bravo, Zagreb! Pa ispao Čuvaju da nema nikakav kontakt s očima i ništa. Ovdje pa Peša ga koristila.
Njega. Pa ban. They don't stand like they're in fact. They don't step back. That's saying that they don't have condition. Uvek kasniš! Opet, Daniel, opet! Bravo, Erva! Kako za nogu svaki put? Ide nazad. Throwing back, yeah. Odličan kick. Kazna! To nije bio Robka bio. Da. To je on pukao Graber. Bravo, Kada! Bravo! Bravo! Brzo, brzo! He trains like really Offside, okej? Napred do 15. Mogu igrat, mogu igrat! Bravo! I think his shoulder is... Like when Ruby, you need Dobro je lovi. Bravo! Ajde. Uzeli, bravo! Ajde! Ajde! Bravo! Bravo! Bravo, Niko! Bravo, trči! Prosto si! Još jedno! Bravo! Pazi! Bravo!
cannot only stop it. They have to. Pa zvao samo da. Nabi ga Marac! Bravo, Mahire! Odlično! Odlično! Idi do kraja, do kraja. Povuci i daj. Bravo, daj. Bravo. Bravo, zaštiti ga. To. Pusti, makni se! Ajde, Mahire! Izvedio. Bravo. Bravo! Ajde, Miha! Trči, Miha! To! Ajde, Lejac! Lijevo, desno odmah. Odmah desno! Bravo! Ajde! Ivanka! A za 50! Bravo! Ja imaš info na mladosti. Reza. Za mladost. Bravo! Bravo! Nemoj zmazat dres. Sve u redu. Nikoga. Kraj lijevo, plavi! Bravo, gaj, plavi! Nema veze! Dobro, Šipa, dobro je! Ajde! Lijevo. Kako je izvedi? Izvedi, Lejac! Ajde! Visoko! Gotovo. Yellow card.
Bravo, Leo! To ti je gajba, Leo! Nema veze! Odlično! Bravo! Bravo, bravo! Sad ćeš proći. Come on. Put me guys. Put me guys. Put me guys. Bravo, Niko. Odlično. Odlično! Ajde! Ajde! Nađi! Daj mu! Obarane! Stoj, mami se zadnje noge! Čekaj! Ajmo, Leo! Bravo, Leo! Adoro. Ja ni tam. Vijela spala. Ili ne idem. Teško siđu nam. Kikni. Kikni. Bravo, Niko. Bravo! Trči, trči, trči! Metra plavi, metra plavi, metra! Daj Davidu! David! Gotovo! Bravo! Snimat pa ćemo i... Hoš pogledaj, hoš predstaviti se kameri. Ne. Nisi kao nešto potukli, ali... Da, žesto se potukli. Kaj se bilo dogodilo? Samo čujem Tejana kad mi je rekao da se potukli. Da, grda. Zakaj? Kaj se bilo dogodilo? Kaj znam, vidio sam samo da se žestoko tuču. Je bila nogama ili samo rukama? Svi bila hrpa ljudi, kaj ja znam. No, vidio sam. Posvađalo me. Ovo je nakon da još je više ovaj tjedan. Football, we don't have that. Why don't we can be Htjela sam to polovremeno reći da kaj što Ivana. A zakaj? Znaš, jutro pisao sam ispit, kolam 6 sati, mene užasno zaboli trbuh. Ili već me ruka... Ajmo Zagreb! Ajde Zagreb! Zoomiraj.